Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Segala jeunèh pujoe geutanyoe keupada Po teu Allah, nyang mana Allah nibak uroe nyang berbahagia nyoe nyang ka geubri keu geutanyoe rahmat dan nikmat, nyang terutama sekali keupada yaitu rahmat sehat daripada sakét sehingga geutanyoe ka dapat taberkumpul dan tapeunuhi acara geutanyoe nibak uroe nyang berbahagia nyoe, nyang mana geujak intat linto keunoe bak dara barô. Selanjutnya, saleuem dan saleuem panggon alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana beliau nyang ka geuba geutanyoe di alam jahiliyah keupada alam Islamiyah nyang tanyoe rasakan bak saat nyoe. Sigohlom panyang mukadimah, teuleubeh dilèe kamoe daripada rombongan linto barô nyoe kamoe lakèe meu'ah beureuk that keupada teungku disinoe nyang mana atas keudatangan kamoe nibak uroe nyang berbahagia nyoe, mungkin saja kureueng berkenan bak teungku mandum, nyoe kamoe lakèe meu'ah beureuk that meu'ah. Terima kasih dilèe keupada penghormatan kamoe daripada rombongan linto barô, keupada Teungku Imum nyang na dalam kampung nyoe, Abu Imum Syik, Tuha Peuet dan tokoh-tokoh nyang na dalam kampung Batang Guru. Teristimewa keupada seluruh hadirin nyang ka hadir bak acara uroe nyang berbahagia nyoe. Dalam rangka uroe nyang berbahagia nyoe, siat kamoe daripada linto barô nyoe kamoe lakèe bak keupada teungku disinoe mandum nyang mana tujuan dan maksud nibak uroe nyang berbahagia nyoe adalah na kheueh kamoe jak intat sidroe linto barô nyang mana nibak uroe nyang berbahagia nyoe di gobnyan kalah meutuka nan, nyoe beureukoh nan Ridwan, nibak uroe nyang berbahagia nyoe nan gobnyan ka meubalek, yaitu jeuet keu sidroe linto barô. Nyang mana droeneuh nyan nibak uroe nyang berbahagia nyoe na kheueh tapeugah laju meunyoe beureukoh peumuda biasa nibak uroe nyang berbahagia nyoe, na kheueh gobnyan yaitu ka jeuet keu sidroe raja nyang mana daripada kamoe daripada rombongan linto barô jak intat droeneuh nyan, yaitu keupada dara barô nyang na bak teumpat teungku disinoe. Nyang mana di likot nibak nyan na kheueh aneuk kamoe nibak uroe nyang berbahagia nyoe, kamoe bi thèe, kamoe peusampoe keu teungku mandum, nyoe kheueh aneuk muda nyang na bak teumpat kamoe, kamoe jak intat keunoe nibak uroe nyang berbahagia nyoe droeneuh nyan na kheueh woe bak mak. Taboh tamsilan laju, meunyoe aneuk woe bak mak, na lah beujeuet geupuwoe seudikit oleh-oleh, adak hana le, NK saka sikilo, ruti saboh pak nyan na. Teuma nibak uroe nyang berbahagia nyoe na kheueh samoe kamoe na dari rombongan linto barô, laku aneuk woe bak mak, na bacut nyoe pat nyoe keu ureueng tuha awai, pun woe bacut di dalam bungkôh, nyang keuh hai rakan beuh, maklum rakan beuh aneuk woe bak mak. Ija dua krak mungken bajèe na sigoe tron, nyan keuh hai waréh lôn mungken saja dari aneuk kamoe keu asoe kama. Mungken saja meunurot bak teungku disinoe le that kureueng nyoe kamoe lakèe meu'ah beurayeuk le that meu'ah teungku. Nyang keu nyan nyang na dapat kamoe puwoe bak dara barô nibak uroe nyang berbahagia nyoe. Teuma di likot nibak nyan bacut teuk dari rombongan kamoe pih bèk soh jaroe meujak kana dari jiôh pat dari timu, trok bak teumpat teungku disinoe. Ranub na siprik ngon u meulasôn tamah lam tubèe meu'ôn hai teungku, nyang keu nyan dari kamoe rombongan tim jih nyang na. Nibak uroe nyoe asoe teungku kulét keu kamoe, nibak uroe nyoe kamoe seurah syedara nyang na di lingka. Mungken saja jinoe beujeuet seupôt teuk. Nyang keu nyan nyang na dari kamoe daripada rombongan linto barô. Teuma bacut jinoe lôn kisah bak teungku bacut mengenai aneuk kamoe. Karena aneuk kamoe nyoe sidroe aneuk muda, dan mungken saja kureueng ileumèe geuh nyan sigala bidang. Ukeue ileumèe duniawi dan ileumèe ukhrawi. Oleh karena nyan nibak uroe nyoe kamoe peusampoe bak teungku mandum. Lôn kisah bacut keu linto barô, wahé teungku, haba lôn rika. Linto barô teungku aneuk di kamoe. Linto barô kadang le that nyang kureueng, Kadang-kadang meubileueng mantong meutuka. Walaupun pih meunan adak kamoe nyoe rot meubileueng kadang mungken saja jiteubiet lagèe kheun lé ureueng. Lhèe kali lhèe kon lhèe, kon sikureueng jiteubiet lhèe. Nyan oleh karena nyan, walaupun pih meunan nibak kamoe dari rombongan Linto Barô, kamoe neudeungoe kheun peue keuh neutueng jeuet keu warga. Bèk leupah kamoe woe teuk, ka neupuwoe lom likot. Ban neutanyong luwa kali dua, limong jipeugah. Oleh karena nyan, nyang keuh hai Teungku nibak uroe nyoe kamoe peutrang bak Teungku disinoe mandum. Jinoe bacut kamoe bithèe ingin neudeungoe bak Teungku mandum. Linto Barô hai Teungku aneuk di kamoe. Beuneupeurunoe Teungku pat-pat nyang cupa. Bèk seugan-seugan Teungku, watèe neupeurunoe nibak uroe nyoe jeuem poh 12 seukian, ka kamoe seurah keupada Teungku nyang mulia. Nyan keuh hai Teungku, nyang keuh aneuk kamoe nyoe dari segi segala bidang mengenai kadang-kadang na pengajian di gampông nyoe, nyoe beuneubithèe dari segi segala bidang peue laén, adat istiadat, mungken saja gobnyan kadang-kadang barô keunoe nyoe kureueng muphom. Oleh karena nyan, nyoe beuneupeurunoe Teungku aneuk di kamoe. Oleh karena nyan, nyoe keuh nyang dapat nyang kamoe bithèe bak Teungku mandum, bacut teuk tasambong haba, yaitu lôn kisah bacut Teungku rombongan kamoe nyoe. Ka dari bunoe Teungku sibok lagèe na. Nyang ladôm geujak laju nyang bak khanduri, hana preh yue peusilakan. Nyang ladôm pih gèh banyang sit keunoe karena sibok, ladôm geujak selfie keudroe bak binéh meja. Oleh karena nyan Teungku, meu'ah Teungku tingkah di kamoe. Ka dari bunoe nyoe cocok sibok lagèe na. Hanya mungken saja jeuem ka jula, inoe keuh mantong nyang dapat kamoe sampaikan daripada rombongan Linto Barô. Hanya sekian dan terima kasih. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Puji beserta syukur marilah sama-sama geutanyoe panjatkan keu hadirat Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana sampai pada uroe nyang berbahagia nyoe, dalam keadaan cuaca nyang mendung, nyang leupie, geutanyoe marilah sama-sama geutanyoe memanjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala ateueh segala rahmat, nikmat, taufik, hidayah maupun kesehatan dan kesempatan nyang ka geubri oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada geutanyoe. Marilah geutanyoe senantiasa selalu bersyukur supaya Allah selalu melimpahkan rahmat dan rahmat kepada geutanyoe bersama. Kemudian, selawat beuiring saleuem, marilah sama-sama geutanyoe doakan kepada sidroe pangulée alam, yaitu Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta dengan keluarga dan para sahabat daripada beliau sekalian, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka geuba geutanyoe umat manusia nyoe dari alam kebodohan, alam jahiliyah, kepada alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan atau alam yang terang benderang, yang ka sama-sama dapat geutanyoe rasakan, dapat geutanyoe nikmati dalam udeb geutanyoe siuroe dua teuk, dang-dang geutanyoe tawoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hana tuwoe selawat dan salam kepada para alim ulama, baik ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, hingga sampai kepada para alim ulama yang muktabar, yang mantong na di teungoh-teungoh geutanyoe pada saat yang berbahagia nyoe, di mana beliau merupakan lampu bagi geutanyoe, dikala geutanyoe umat nyoe ka seupôt, maka beliaulah yang menjadi lampu bagi geutanyoe. Juga beliau menjadi tungkat pegangan bagi geutanyoe hadirin kaum muslimin, dikala geutanyoe ka malengser, dikala geutanyoe ka menyimpang daripada ajaran-ajaran yang geuba oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka hendaknya geutanyoe meumandum tapeutoe droe teuh para alim ulama. Karena beliaulah merupakan warisatul anbiya. Beliau merupakan pewaris daripada Rasulullah, daripada segala anbiya-anbiya yang ka geucok pulang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian kata-kata penghormatan daripada kamoe di sinoe selaku po teumpat atau selaku daripada ahli bait daripada Dara Barô, kamoe mengucapkan atau mengucapkan penghormatan yang pertama sekali kepada Bapak Geuchik daripada Gampông Linto Barô yang ka hadir bak uroe yang berbahagia nyoe. Juga kata-kata penghormatan dan kemuliaan kepada Teungku Imum atau Imum Syik rombongan daripada Linto Barô. Juga kepada seluruh aparat gampông yang ka berhadir bak uroe yang berbahagia nyoe. Alhamdulillah, dengan idin Allah Subhanahu wa Taala, rombongan Linto Barô ka trok neulangkah jak intat sidroe Linto Barô bak teumpat kamoe di sinoe, nyang mana di sinoe bak teumpat kamoe nyoe na lah sidroe dara barô. Teuntée saja geutanyoe selaku ureuëng tuha kedua belah pihak, nyang mana geutanyoe ka lheueh melakukan berbagai macam proses, mulai daripada jak ba tanda, acara pernikahan, selanjutnya uroe nyoe merupakan uroe nyang mana dara barô, Linto Barô nyan ka uroe nyoe menjadilah seorang raja, atau uroe nyoe lah geukheun uroe pesta perkawinan antara Linto Barô dengan dara barô nyang na bak teumpat kamoe. Kemudian, kamoe di sinoe selaku ureuëng tuha daripada pihak dara barô, yang pertama sekali mengucapkan ribuan terima kasih ateueh kedatangan teungku-teungku nyang ka jak intat Linto Barô. Di mana kedatangan teungku keunoe yang pertama sekali adalah untuk geutanyoe taikat tali silaturahmi antara gampông teungku di sideh dengan kamoe nyang na di sinoe. Nyang keudua, teungku neujak keunoe bak uroe nyang berbahagia nyoe teuntée saja mempunyai maksud dan tujuan. Tujuannya adalah neujak intat sidroe pemuda, sidroe pemuda nyang masih muda belia, nyang gobnyan bak uroe nyoe ka menjadi Linto Barô. Neujak intat kepada aneuk kamoe di sinoe, pasangan gobnyan dara barô nyang na bak teumpat kamoe. Kemudian, kamoe kadang na segala sesuatu pada saat kamoe preh rombongan teungku, na sikap atau tingkah laku kamoe nyang kureueng seunonoh, kureueng berkenan di pihak Linto Barô, kamoe di pihak dara barô nyoe sangat meulakée rayeuk that meu'ah. Pakon? Karena geutanyoe dalam keadaan ramé nyang lagée nyoe, mungkin sidroe na kadang-kadang diyue piôh, atau nyang laén kadang-kadang muka kacun ataupun gohlom lheueh khanduri, nyoe hana tateupeue. Maka sigoe teuk kamoe meulakée beurayeuk that keumaafan daripada teungku dari pihak Linto Barô. Kemudian teungku peugah bunoe, linto ka teulat teungku ba bacut. Kamoe ka maklum, pakon tapeugah lagée nyan, karena nyang jak intat nyoe meurupakan ureuëng ramé, leubeh-leubeh le kaum-kaum mak. Teuntée saja kaum mak nyoe le dalam keadaan terlambat, mungkin dang neupreh, dang neupreh kadang-kadang mabit keluarga nyang laén, kadang teungoh geusok bajée, kadang ka meutuka silop dan sebagainya, maka ka terlambat, teulat bacut neudan trok keunoe bak teumpat kamoe. Nyoe hana jeuet keu masalah, karena na geupeugah lé ureuëng tuha, kon salah cangguek diduek dalam blang, kon salah rangkang bubông jitireh, kon salah teungku lambat neudatang, nyoe ka heundak Tuhan, han jeuet geutanyoe langgeh. Nyoe kamoe ka meumaklum. Kemudian, uroe nyoe ka sama-sama geutanyoe kalon sidroe pemuda nyang ka teukuba keunoe bak teumpat kamoe. Nyoe ka kamoe teurimong deungon até nyang ikhlas dan deungon, peue kheun, deungon semua keureundahan até ka kamoe teurimong pemuda atau linto barô bak uroe nyang berbahagia nyoe. Linto barô bunoe na teungku peugah mantong muda, sangat keukurangan-keukurangan. Nyoe geutanyoe manusia memang mandum na keukurangan. Tapi kekurangan nyan marilah sama-sama geutanyoe perbaiki supaya kekurangan nyang na bak linto barô nyoe supaya bék na kekurangan lé. Kemudian Teungku, bak gampông kamoe di sinoe di Matang Guru na kamoe adakan malam Senin na kamoe adakan pengajian. Nyoe akan kamoe sampaikan kepada aneuk Teungku, yaitu linto barô. Beunalah gobnyan beusapat ngon kamoe dalam majlis pengajian nyoe dan meunan cit uroe Jumaat. Linto barô nyoe Teungku peugah meunyoe geuwoe keudéh u gampông. Apabila geugisa keunoe lom eunteuk, beu Teungku peugah, beu Teungku bi thèe, kamoe di sinoe pih kamoe peugah nyang bahwa tiap saat, tiap watèe di masjid na geutanyoe adakan salat berjamaah, adak jeuet beuna gobnyan linto barô. Meunan cit malam Senin na diadakan pengajian, nyoe linto barô nyoe pih beugeuhadir. Lôn bak uroe nyang berbahagia nyoe meurasa hireuen bacut. Karena lôn kalon, walaupun linto barô nyoe jiôh geujak, tapi keluarga, rombongan daripada linto barô seolah-olah ka treb that meuturi ngon kamoe di sinoe. Bahkan bercanda, ketawa dan sebagainya. Mungkin le keluarga nyang na di sinoe di pihak linto barô. Kemudian, selanjutnya Teungku peugah bunoe, aneuk woe bak mak, na lah geupuwoe ala kadar buah tangan atau bungong jaroe, na ranub saboh ikat, saka sikilo. Nyoe bak kamoe kalon nyang geuba bak uroe nyang berbahagia nyoe sangatlah melebihi daripada peue nyang kamoe ngieng nyoe. Bahkan linto barô na geupuwoe saboh kapai peusiar. Nyoe kapai peusiar nyoe mungkin cocok that bak kamoe, karena kamoe gampông toe ngon krueng bacut dan toe ngon neuheun. Maka cocoklah linto barô nyoe na geupuwoe aneuk u dan sebagainya beserta dengan perahu atau bot. Kemudian na peunuwoe pisang, tubée dan sebagainya. Nyoe asoe kamoe cok, kulét kamoe pulang keu Teungku. Sigoe teuk ateueh keudatangan Teungku di pihak linto barô, kamoe sangat mengharapkan ribuan terima kasih dan ka kamoe teurimong deungon jaroe siploh di ateueh ulée. Kemudian Teungku Imum atau Teungku Geuchik di pihak linto barô, adak jeuet bék sampai uroe nyoe mantong Teungku ba linto barô keunoe, karena bak kamoe le that mantong dara barô. Peue peureulée nyang memang BL mirah, atau nyang maté pajak, atau nyang ka sebagainya, dumpeue na bak kamoe. Jadi Teungku ba mantong linto barô keunoe nyang biasa-biasa mantong. Bék that kaya, bék that meutoke-toke keudeh. Mukat-mukat biasa mantong ka jeuet Teungku ba keunoe dan tingkat-tingkat pendidikan-pendidikan biasa jeuet. Bék melebihi karena meunyoe masalah toke, inoe kamoe pih ka le toke. Peue toke seuuem na, toke leupie na, macam toke na inoe. Jadi neuba mantong nyang memang na geujak lah bak dayah meudua thon ka jeuet. Meunyoe toke bék lé, ka ulak toke inoe. Teuma toke éh na. Jadi neuba mantong nyang biasa mantong, toke-toke keulontong mantong. Toke éh bék lé. Karena ka leupie mandum inoe. Jadi mungkin nyang lagée nyan, pihak linto barô, dak jeuet bék sampai hubungan geutanyoe antara kampung kamoe dengan kampung Teungku, bék sampai tapeusém éh noe, Teungku ba laju keunoe linto barô, kamoe siap meumita dara barô nyang na bak teumpat kamoe. Mungkin nyoe mantong nyang dapat kamoe sampaikan bak uroe nyang berbahagia nyoe. Leubeh dan kureueng, kamoe lakée beurayeuk that meu'ah. Kamoe akhiri dengan hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak, ni bang. Anak, na pantun, na pantun saboh teuk bak si. Ka tuwoe lôn kheun meunoe. Jadi, na pantun saboh. Gara-gara riyeuk meusawak nyaréng, gara-gara puténg meusawak bara. Awaknyan dua uroe nyoe cit ka takalon ka iduek sandéng. Jadi geutanyoe laén dak jeuet mandum beujeuet keu syedara. Inan mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.